Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq marmar ni ghae-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Iqnan khawf muiq-eu aryamq, muiq-eu arnan tiqnan aqduimaf tiqpov parya tae mir-eu baqdanae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heulof-aer durni, iqnan khawf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu laer aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-euq arjawr lafkhoer aqduimaf nae tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae dzawgeuf dzeur yaf-euq garkawv deuq, aqyuif aqnyir deuq noeqtaq law hawr maqsiq. Aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, Miqyaer ngaq-anr arnavni gaq-eu nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf sharnoeq sharsawr nae dzawgeuf dzeur yaf-euq ma. Heulof-aer durni, dzeur yaf-euq arjawr lafkhoer aqduimaf aqgeu jeq-eu garkawv-anr dzakeuv nga, aqgeu jeq garkawv-anr aqduimaf ghaq yurgeuf nga aernar, Miqyaer aqduimaf tsawrhaqzaq-anr gaq-eu heu arnavni gaq-eu nga laer aqduimaf Jarlif lafkhoer hawhaw nae ghaq yurgeuf-eu ma. Aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq gaq-eu heu-aq, tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr gaq-eu baqdanae, ngar tsawrhaq khoerghaq-anr gaq-eu ma laer heulof-aer noeq-eu mae. Aerkhawf ni Miqyaer teulof-aer maqngeur-a. Miqyaer-aq aqduimaf muiq-eu tsawrhaq mirnae Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu maqngeur-a. Maqngeur nar aqduimaf aqsurghaq pyeuf nga laer khoergar haw-awr nae Miqyaer aqduimaf-anr gaqnaeq laf-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni Miqyaer-aq aqduimaf-anr gaq-euq mae. Marmar ni gaq-euq mae. Garkawv heudeuq-anr tafler-awr nae aqyuif aqnyir deuq parhaw pov-ir mawf nar khawf ni, YouTube lafkhoer maqaer, Facebook lafkhoer maqaer, Aqkaq Radio laer pov nar mawrlar mae de. Aqkaq Radio laer pov nar mawrlar mae. Aqkaq Radio heu lafkhoer ngaq nae maeqtaq-eu taef-aer maqngeur. Saqlaq saqma nuideuq nae maeqtaq-eu khawf ni yurdav taq-euq ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq parhaw ler nya mae de. Nar dawqcar deuq maqaer khawf ni yurdav taq-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq hawler nya mae. Aqkaq Radio, arlawq, Facebook lafkhoer maqaer, YouTube lafkhoer maqaer pov nar mawrlar mae de. Nar aqyuif aqnyir deuq yahaw ngae tiqjawr, yawqha ghaq zalar nar, guiqlanq zalar nar, aqyuif aqnyir deuq-or, lafma toeqnaeq laf-awr nae, aqcawq-anr khawf ni bi haw mawrnya ni gharduq, nawq-euq cawqdeuq khawf ni bi haw mawrnya ni gharduq, lafma toeqnaeq laf-awr nae, cae janrnaeq laf de, cae janrnaeq laf de. Cae janrnaeq nar, nawr taef-aer maqngeur, aqcawq khawf ni haw-awr nae dzawgeuf nya taef-a, aqcawq khawf ni guiqlanq za taef-a laer aqyuif aqnyir deuq-anr kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laer ghae-eu Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Lormav sanqbof lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Lormav sanqbof yawhuiq 8, yawzaq 38 hawr-eu 39 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv mae. Nymr nga gui ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqdui yaghawq-ir ni tiqjeq-iq maq lavpyav lar nya laer ngar siqduq taq-euq ma. Shir-eu jeq maqaer, daef-eu jeq maqaer, mqtav ghaqkhaer deuq maqaer, mq khoertav uvlanr-eu deuq maqaer, mqtav-euq baoq deuq maqaer, heuzir maqaer, aqkar karzir maqaer, mqtav mirkhanq maqaer, mir-ov mirkhanq maqaer, tiqjeq-iq maq lavpyav lar nya-a. Khar baetaq-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqdui yaghawq-ir ni lavpyav lar nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Ghoer-eu gaq-eu khoer-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui-euq pyeufcaev caev-euq ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr guigar kharya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav, Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zanluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq garkawv-anr tafler-eu mae. Teumirnae, aqduimaf iqnan sharnoeq sharsawr laer ghae-eu garkawv uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr nawr jancoer ma lor. Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr nawr jancoer ma lor laer garkawv uqdzan taqtaq-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv nae boftaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Jarlif heu tsanr-aq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aqgeu jeq aqduimaf-anr maeqnaeq laf mawf-eu nga laer nar, yawzaq 38 lafkhoer lof-aer taq-euq, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqdui yaghawq-ir ni tiqjeq-iq maq lavpyav lar nya laer ardanq bae-eu heugar aertaq mae. Yawzaq 38 lafkhoer hawr-eu yawzaq 39 arsaq saq-eu pawdzer khawf ni aqyawf aertaq-euq, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqdui yaghawq-ir ni lavpyav lar nya-eu tiqjeq maqjav-a. Aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu jeq heu tiqjeq nae maq lavghawq nya, tiqjeq nae maq lavpyav lar nya. Miqyaer-aq aqduimaf-anr gaq-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv aqduimaf-anr toeqmaeq naeqlaf mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Heugar Ghawqmya jeq aertaq-euq mae. Shir-eu jeq maqaer, daef-eu jeq maqaer, mqtav ghaqkhaer deuq maqaer, mq khoertav uvlanr-eu deuq maqaer, mqtav baoq deuq maqaer, heuzir maqaer, aqkar kar zir maqaer, mqtav mirkhanq maqaer, mir-eu mirkhanq maqaer, tiqjeq maq lavpyav lar nya laer boftaq-euq mae. Shir-eu jeq, shir-eu jeq, ghaqkhaer Pawrluv ardanq bae-eu shir-eu jeq laer aertaq mae. Shir-eu jeq nae khawf, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq-anr maq lavpyav lar nya laer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqyawf-euq daefzir lafkhoer, shir paq-aer ghawqmya pov aqyawf yadaq dzeur yaf-euq mae. Aqcawq nae binyaef-awr nae pafkuv-anr bi dawv-anr, pafkuv lafkhoer yajawr, aqcawq nae bidiq, aqcawq nae khaqlo nae bibiq saef gar khawfni keuvle haw-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawf sarbaoq baoqma jeq-awr nae sarbaoq khoer ga nuiqler-awr nae pyav-ir jaer-awr nae shirgar keuvni aqyawf yadaq-euq mae. Aerkhawfni heugar aqyawf aertaq-euq, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqdui yaghawq-ir ni tiqjeq-iq maq lavpyav lar nya laer ngar siqduq taq-euq ma laer aertaq mae. Ngar siqduq taq-euq ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 21 lafkhoer aertaq-euq, ngar shir nar ngaq-euq gharduq jirjeuq ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, shir-eu laer-eu tiqjeq-aq, Miqyaer dawqpae lepae nya-eu gharduq awqjaeq mae. Shir nar Miqyaer naeq-aer mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae laer ghaqkhaer Pawrluv khawf heugar heulof-aer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyawf-euq gharduq-aq, siqduq taq-euq ma laer aertaq-euq mae. Siqduq taq-euq ma. Aqjeq garkawv siqduq taq nga. Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu heu tiqjeq nae maq lavghawq maq lavghaer maq lavpyav lar nya laer ghaqkhaer Pawrluv siqduq taq-euq ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv shaq-eu zanq-eu jeq ghawqmya jeq-anr aqyawf yadaq yakaq-euq mae. Aerkhawfni aqyawf aer-eu, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq heu-anr tiqjeq nae maq lavpyav lar nya laer aertaq-euq mae. Tiqjeq nae maq lavpyav lar nya laer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-eu baqdanae, Yeqsur Kali-euq garkawv jamaeq jamaeq-aer can-eu baqdanae, pafkuv-anr khawfni ya ur, aqcawq nae khawfni bidiq, aqcawq nae khaqlo khawfni bibiq saef-eu laer yadaq-euq hawr-eu, Miqyaer-euq gar lafkhoer garma dov-ir ngae, lavlawq deuq jeq-awr nae, sarbaoq deuq jeq-awr nae jacan nga tiqjawr, jaqlaer irluvluv ma dzaelar-awr nae, lawqpyav-ir shav-ir paq-aer khawfni yadaq-eu mae. Maef-eu suf-eu jeq-anr khawfni aqyawf yadaq-eu mae. Heudeuq dawqtawvluf aqyawf yadaq nga tiqjawr, Miqyaer-aq ngaq-anr maqgaq nga laer maqaer-a. Miqyaer-aq ngaq-anr maqgaq nga laer aermanr tsanr paq-aer ghae-eu ghaqkhaer Pawrluv heughaq aqyawf tiqpawf-iq maqaer-a. Aerkhawfni, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq heu aqdui naeq-aer ghawq-ir nyani lavpyav lar nya-eu tiqjeq maqjav laer aqyawf siqduq taq-euq ma laer aer-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, heugar aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu tiqjeq aqjeq nga. Miqyaer-aq, nawq-anr ngaq-anr aqmyanluf gaq-eu mae. Miqyaer-aq, nawq-anr ngaq-anr aqmyanluf gaq-eu mae. Aerkhawfni, aqduimaf, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqmyanluf gaq-eu mae laer aqduimaf maqnoeq mawr nya, maqnoeq siq nya. Aqjeq mirnae heulof-aer ghae nga laer aernar, yawjeq majeq aer ngae, aqnymr-aq, tsaqgar aryamq pyeuf-eu lof-aer durni, uqshawq shawqle nar yawgav gav, teumirnae uqshawq nanrma dovle nar, nanrma yawshaef yawgav lmrler-eu laer aqduimaf janr ma lawr. Aerkhawfni, aqyuif aqnyir deuq-or, nanrma khoer aqyawf-euq yawshaef khoer dovluf ngae, lafnyir paw ir-awr nae, buirkaq khoer tov smr ler nar, aqduimaf-anr nanrma khoer lmrboq ni ghae jeq aqduimaf-anr maqsiq lar-a lawq, maqsiq lar. Heulof-aer durni, tiqpov-aq nar aqduimaf khawfni, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq khoer aqduimaf-anr maqbi siqlar-ni, buirkaq ghawqmya jeq jav-eu mae. Aqduimaf uvkaq luf-eu arlawq. Aqjeq nga laer aernar, tiq ghaq tirghaq iqbax maqpyaeq nya-eu buirkaq, iqbax mr-eu buirkaq, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu buirkaq, aqcawq-anr daeqja-eu, aqcawq-anr maerjuir juir-eu buirkaq deuq. Aqjeq mirnae heulof-aer aer nga laer aernar, iqbax maqpyaeq nya-eu khoer-aq, nawr tsawrhaq tiq ghaq-anr iqbax maqpyaeq nya-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr marmar ni gaq mae laer nawr maqsiq duq nya. Nawr iqbax mrluf-eu baqdanae Miqyaer nawq-anr gaq mae laer nawr maqsiq duq nya. Nawr aqcawq-anr maerjuir juir-eu mirnae, Miqyaer aqjeq mirnae khoerghaq-anr taef-aer guiqlanq biflar, aqjeq mirnae ngaq-anr guiqlanq maqbif la laer nawr maerjuir juir-eu mirnae, aqcawq-anr daeqdza-eu baqdanae, nawr buirkaq tov smr-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq khoer nawr jawrgar maqbi oe ni, nawr Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq khoer-anr maqsiq duq ni, yawqhar yawqha lavtsoeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawqhar yawqha lavtsoeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv nae Ngar siqduq taq-euq ma laer aer-eu lof-aer, nawr maqaer ngar maqaer, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu mae laer tiqjeq nae maq lavghawq lar nya, tiqjeq nae maq lavpyav lar nya laer ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu lof-aer, nawr ngar siqduq taq ma lor, arlawq, siqduq taq ma lor. Siqduq taq nar, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq heu-anr aqdui jancoer ma lor, aqdui jancoer ma lor. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqpov nav aqduimaf-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq-anr yamawr ngae, myavbir dov-eu jeq-anr yadaq ngae, nuima cawv-eu jeq-anr yadaq ngae, aqduimaf tiqpov nav zanqler duq jav mae. Miqyaer heu-aq ngaq-anr marmarni gaq mae lor. Miqyaer heu ngaq-anr marmarni gaq nar, aqjeq mirnae ngaq-anr heulof-aer ghae-eu shaq-eu zanq-eu jeq bidaq naeqlaf-eu nga. Maqngeur nar, Miqyaer ngaq-anr bae marmarni gaq mae lor. Ngaq-anr gaq nar, aqjeq mirnae heujeq ngaq-anr bi keuvlar-euq nga. Aqjeq mirnae nargawr hmq ngaq-anr bi anr naeqlaf-eu nga. Aqjeq mirnae ngaq-euq yawqjir lafkhoer garkawv heulof-aer bidov lar-eu nga. Miqyaer-aq, ngaq-anr marmarni gaq law hawr-eu maqsiq laer yawqhar yawqha heulof-aer zanqler-eu duq khawf jav mae. Aerkhawf, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq nawq-anr gaqluf mae. Aqmyanluf gaq mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, tiqjeq-iq maq lavpyav lar nya. Shir-eu jeq, daef-eu jeq, mqtav ghaqkhaer deuq, mq khoertav uvlanr-eu deuq, mqtav baoq heuzir, aqkar karzir, mqtav mirkhanq, mir-eu mirkhanq, tiqjeq maq lavpyav lar nya. Miqyaer-aq nawq-anr gaq mae. Nawq-euq daefzir lafkhoer aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, Miqyaer nawq-anr aqmyanluf gaq-eu mae. Shaq-eu zanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq dawqtawvluf-anr yadaq luf-eu khawfni, Miqyaer nawq-anr marmarni gaqluf mae. Miqyaer nawq-anr marmarni gaqluf mae. Garkawv geufkawv-anr tafler-awr nae yawjeq majeq garkawv tiqkawv par jamaeq naeq mawf mir-a. Aqbur burzaq tiq ghaq aqyawf shirlanr dan ardzaeq-aer geufmawf-a jer. Aqyawfmaf-euq cawqdeuq shirlanr dan geuf gar mawr-eu baqdanae, aqyawf jir ni shirlanr dan geufmawf-eu baqdanae, aqyawf-euq cawqdeuq nga laer ngeur nar, aqda aqma pyur jav-eu mirnae, marmarni ghae shirlanr dan khoer dzeur nae bi dan nga. Aerkhawfni aqbur buryaq heughaq aqyawf-euq aqda aqma pyur maqjav-eu, arlawq, irshaq baqdanae dzeur naeq-awr nae aqyawf-anr maqbif naeq nya jeq. Teumirnae aqyawf shirlanr dan marmarni ghae maqngeur lawr. Aqpawf lawr, aqpawf aqtur lawr. Khoer dzeur nae dandan-aer can-a jeq. Khoernar, uqcif paw keuvle ngae tiqjawr, aqda ghaq aqbur ghaq-anr aernaeq-a jeq. Aqbur-or laer, aqda nawq-anr gaqmar de bur de laer, aqbur aqda-anr gaqma lor laer narhaq jeq. Aqbur aqda aernaeq-eu, Aqda-or, aqbur khawf aqda-anr gaqma de laer aerkhof naeq-a jeq. Khoernar, aqda ghaq aernaeq-eu, Dawrmawr-iq aqbur-or, nawq-euq shirlanr dan teu ngaq-anr bifnaeq laf lawr bur-or laer shar-a jeq. Aerkhawf, aqbur khoerghaq maqbif naeq-a jeq. Yawqmir yawf par keuvle ngae tiqjawr, aqda ghaq khawfni tiqpov par aernaeq-a jeq aqbur ghaq-anr, Aqbur-or, aqda nawq-anr gaqma de. Aqbur aqda-anr gaqma lor laer narhaq naeq-a jeq. Aqbur beu aqda-anr gaqma-ir laer par aerkhof naeq-awr nae, nymrcaer pov aqda ghaq par shar-a jeq shirlanr dan-anr. Aqbur aqda-anr gaq-eu jeq mawr-iq, shirlanr dan teu hmq aqda-anr bifnaeq laf sher laer shar-a jeq. Aqbur khoerghaq aqyawf-euq aqlaf lafkhoer tuvtaeq luf-eu mae. Aqyawf-euq khanqlanr mae maqdan nmr-a. Aqlaf-anr tuvtaeq luf-eu khoer, aqyawf-euq aqda-anr bifmawf maqbifmawf caw-aer bifnaeq-a jeq. Khoernar, aqda ghaq paertanr tanr yaq yawner ner laer ghae tiq hmq khoer, aqbur ghaq-anr bifnaeq-a jeq. Aqbur ghaq khoer yawmuiq paq-aer pan-awr nae haw ngae tiqjawr-aq, marmarni ghae-eu shirlanr dan arcav tiqcav aqda ghaq nae bifnaeq law hawr nga jeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawr maqaer, ngar maqaer, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqdui jancoer ma lor. Miqyaer gaq-eu jeq-anr aqdui jancoer ma lor. Miqyaer-aq, aqduimaf-anr arsaq saqler ngae muiq-eu jeq bifnaeq laf mae. Aqyawf aqduimaf-anr gaq-eu mae. Gaq-eu mirnae muiq-eu jeq aqduimaf khoertav guiqlanq bifnaeq laf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan aqyuif aqnyir Kalizaq maqgeuf lar-euq tsawrhaq deuq khawfni jawrluf taef-a. Khoerdeuq-anr khawfni ghaq bifnaeq mawf mir-a. Miqyaer nawq-anr gaq mae. Miqyaer nawq-anr gaq-eu baqdanae aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bidaef ler-awr, lafyaq khoertav bi kamq shir-euq mae. Khoer-aq, nawq-euq iqbax gharduq pyeuf-eu mae. Nawr Miqyaer-anr loq nya laer nawr maqsiq duq nya minav-aer nae, Miqyaer nawq-anr gaq-eu baqdanae nawq-euq gharduq lafyaq khoertav aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali bi kamq shir-euq mae. Nawq-anr muiqdui dui-eu lafsawq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq, kakhof-eu jeq guiqlanq bifnaeq nya gharduq, Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali bishir dan-euq mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-anr janlar-awq. Khoernar, iqnan aqyuif aqnyir Kalizaq deuq gharduq khawfni ghaq bifnaeq mawf mir-a. Garkawv heudeuq dawqtawvluf-anr aqduimaf siqnya ngae tiqjawr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq heu-aq, marmarni tiqjeq nae maq lavghawq nya nga, marmarni tiqjeq nae maq lavpyav nya nga laer aqduimaf siqnya-euq baqdanae, aqduimaf Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lafkhoer yawdaef daef davlef kar-eu, aqyawf-euq gar lafkhoer laejae-awr aqduimaf mr davlef kar-eu laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Hawr-eu aqyuif aqnyir tiqpav na deuq-aq, paeftov-awr nae gaq coq taq-eu deuq khawfni jawr taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawq-anr gaqluf mae. Nawq-euq iqbax dawqtawvluf Miqyaer-anr bae jadov-awr nae, Miqyaer-or laer ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeqnaeq laf laer, iqbax noeqpov noeqpar mr ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf nawq-anr hageuf naeqlaf taef-a. Miqyaer nawq-euq iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq laf-awr nae, nawq-euq daefzir lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer gar mr-awr nae, nawq-euq daefzir lafkhoer muiq-eu jeq dovlarni, muiq-eu tsawrhaq pyeuflarni, Miqyaer nuima tsaq-eu nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeuflarni, Aqda Miqyaer cawba naeqlaf taef-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawfni aryamq yawnymr nymr laer ghae lafkhoer yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Kharya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur.